Yeah? Yeah, baby rocker. I must say. Igbo na wa nọ. Igbo na ru. Eh, na ya tell me. Wow, wow. No soon, ya place order yo for it to bring ya direct. Mi wa hẹn otọ. That brown color. This is the color now. Like, so that ya level go ni ban at least people will be there, you know. Just be okay. I promise. You know, how? Ya tell me more. Eh. So anything for you and the baby. Oh. So, I don't move now. Come on, come on. Okay. What ye? Yes, sit down. Who woman? Ẹ o, I miẹn notice ne iran mu ye ba wẹ house help needed. Oh. House help needed. Una wa barging into my house like that without knocking. Ẹ o, madam, ne imẹ ke sobọ, I ma miẹn emwa ne ọ kiro mẹ, na wa mwẹ emwa ma ru wẹ, ọ ya mwẹ ya la wẹ. Eh, it's fine. Wẹ a ti winna iwinna. A miẹn iwinna ne imẹ sẹtin ru, ke odukhunmwu ke ototọ, I wẹ ya, e madam wẹ ne ivbi a gba ọghe wẹ, ọni, ẹ lọ ye mẹ na ru. Okwezi, Come, madam. Honey, the baby's coming. Ah, Ako, hey, ah, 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 my. Sorry, sorry. Why help me with the sign? Sorry, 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 sorry. Ah, sorry, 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 sorry. Hey, baby, baby, baby. Nisa, oh. Baby, baby, sorry. Sorry, darling. Come on. Sorry. You. You. Sorry. Bro. Ah. Hey. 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 Sorry, darling. Hey. Sorry. Hey. Hey. Sorry. Hey. Sorry. Okay, okay, okay. Hey. Hey, hey. Sorry. Hey. Sorry. Oh. Ah. Easy, easy. Ah. Sorry, sorry, sorry. Oga, Jennifer. Ah. Hey, Jesus. Lord of Jesus. Hey. Holy Ghost. Holy Ghost. Ah. Wait, wait. Rub it, rub it, rub it. Rub it. Ah. Iye o, ne I sẹtin khuiro, rhunmwuda ọmọ na biẹ vbe ẹki ẹki na dẹsẹ iran tie ẹre, ọ wa biẹ ọmọ na vbe imọto ba na tie Caroline, ọ Caro. Ẹi mẹ mwẹ o. Hello, you. Kọ. Uwẹ. Heo! Ye mwẹ. Ighọghọ nuẹn o, ighọghọ ne egbe mwẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ mẹ, mẹ die. Ide, ide, ide. Ne I wa giẹgiẹ lẹ hin obọ ni rre Panado yọ. Eo, Osanobua wẹ ẹse o. Ah, eo, iye, iye mi, iye mi, iye. Iye mwẹ o, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ o, okpia okhuo. Ighọghọ nuẹn vbe mwẹ ọguẹdia, ọguẹdia, ọmọ ne u khian biẹ ba ẹre ni ba. Kọ, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ. Iyare, u ma yi ma rhulẹ. Ah, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ. Kọ, kọ. Wa wa sẹ owa nẹ banbanna. Ha. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Ọ ma. Ọ ma. Ọ ma, irẹn mwẹ ne u tae. Irẹn mwẹ ne u tae. Osa wẹ ẹse o, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ o, ighọghọ nuẹn. Ewu, ighọghọ nuẹn, ighọghọ nuẹn. Iwa gbọn gha te mianmian ima nẹ, Osa ma kue o, a deghẹ Jesu ghe ne ọ to ima, a te ẹmwẹ o. Mẹ rhie, mẹ na yọ rre, ẹtin Osa nọ o, ẹtin mẹ ma kue ghe ne ọ na to amwẹ, a te ẹmwẹ o. A deghẹ ghi Jesu ne ogie, a te ẹmwẹ o. A deghẹ ghi Jesu ne ogie, a te ẹmwẹ o. A deghẹ ghi Jesu ne ogie o, a te ẹmwẹ o. A deghẹ ghi Jesu ne ogie, a te ẹmwẹ o. A deghẹ ghi Jesu ne ogie, a te ẹmwẹ o. A deghẹ ghi Jesu. What's this? You're not coming now. Mẹ ye, mẹ vbe sẹ owa. Ẹmwẹ na ye ọse ke mẹ ye. Sorry. Obioko. So, rhunmwuda wa tama wẹ, make yourself comfortable. U na wa turn one upside down. Epa, wẹ ne I make myself comfortable. And so? Eh? And evba ne uwẹ wa na miẹn ọẹn? I la ko ni na tobọ mwẹ la. In my house? Uko ni mẹ. Jesus. Igbiwa. Imẹ i tama wẹ for now. Sweetheart, Just look at. Iran do wẹrẹ. And wẹ, imẹ i tama wẹ. But for now, lele mwẹ ya ma wẹ room wẹ. Ivie kpọnmwẹ ye owa nẹ. Eh? Jesus Christ. How did you know? Wẹ ya rẹn kene room wẹ ye? Iran ghe ọmọ yan owa ni, the way ne wa ya tẹghẹ, iran ghe ọghomwẹ wa nọ. Just leave my sight at once. Kpọdọ mwẹ rre. Rubbish. Peter, la wo, khian wo wa, I got me disturb your life. Hey! Sorry, darling. Just be careful. What am I doing, eh? Number four. Yeah? So maybe what happened? Ehe. Wẹ ma họn ghẹ ọmọ biẹ. Iran gba ọghẹ rriọ mu guọ. Ya. Dede ne uwẹ ke osuan koko mọ. Ya, vbọ siẹ? A gua, ukpẹ yọ mu guọ. Wẹ gua yọ mu gua. Ya, ẹ o, gu mwẹ nọ takpa. A mu igho yọ ma hu owa na. Wẹ nọ. Mẹ nọ. A nẹ ghe school ni a dọ na nọ. Wẹ nọ. Ẹn, u ta ẹnẹ. Emwi a wa dere banbanna nian na vbe dọ na ta, dọ na ta. Wẹ nọ. Ẹn, wẹ na miẹn wẹ ọ eso ẹghẹ ni na ya rhie emwi na ya wẹ rhie orhiọn ọmọ, a wo wọ khian. Wẹ gua khuo mọ. What's the name of Wẹ vbe na khuo yẹ. Ibo hia no biẹ, ẹ ma na khuo ya, ibẹ. Wọ khuo ya. Ibẹ ya, ighe. Akpa yọ. La mu ekpo la wa. A mu ekpo la wa. Wa ni khuo wa to agbe. Ọ wa sẹ ghe na rhie orhiọn ọmọ, wa wo wa kpare ewule. Okpia vbe yọ mu guọ. Ya ye. I want to go and take care of my grandchild. Ọma. Kọ. No, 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 no. Ẹ ma ta. Because you meet me for house. Ọma. I want to go and take care of my grandchild. Ahian. But every time wey ikhu ikhuo ya mu guọ, okpia vbe yọ mu guọ. Wẹ yo ni. Igua gba ọghọ mọ. Ọma wẹ gha khian. Wa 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 ti o. Ahian. Ẹ na rrie. Ọ, a gho wa o. Ee. Osague, wa rrie. Wa rrie. Iran wẹ ovbi mwẹ biẹ. Ẹhẹn. I wan go do ọmugwọ. Okpia vbe ọmugwọ, okhuo. De ebe ne iran gba yi wẹ okhuo ọ must ya wẹ ọmugwọ ne ọ rhan da biẹ? Which paper dem write am put? Mudia nẹ o. Wẹ gha ise evba ni nian, de iyobọ ọkpa ne uwẹ khian ti ru ne iye ọmọ. Emọ wa dunmwu, a to a hiẹ egbe, a to a khu ọmọ. You can talk anyhow. Iran ne a ya khu ọmọmọ na da biẹ iran do, e dey inside here. Evba khu Ẹdo ne a ya khu ọmọmọ rre uwu evba na. Orhiọn ne a ya lọlọ ukhọn, e dey here. Agobọ ọghe mẹ ne a rhie ya mẹ ne a ya khu ọmọ na da biẹ. I don buy everything for uwu kevbekevbe. Ọ wa kọ wẹ ya dẹle ni nẹ. Yes na. Okpia, ọ kẹkẹ ne ọ gha yo ya wẹ ọmugwọ. Ẹ okhuo ọkpa. Dẹghẹ ne u ya dee. Ya gbe sẹ 2 weeks kere. O, wẹ na do bu gbe. La owa guẹ o, dọlọ owa yi kere. Wẹ ni khare. Ẹhẹn. La NEPA rre, u pay igho rhukpa o. Pay igho rhukpa. Amẹ na gia ka wa pump ẹre yẹghẹ. Amẹ fo owa because of the rent tenant. Ẹ ne uwa vbe a gu ikere o. A ya nọ ma ghe owa na sẹ. Iwinna ya fẹ ugbẹn ga ikere. A gie owa na sẹ lẹga wẹ uma. Ẹ zẹ kpẹ o. Ee, wa. Ọmọ Jonas, I ke bọ ore sẹ. Ẹvbo na miẹn wo yi bọ ye ore nọ na yi. Bọbọ ni. Hey, ọmọ na, ọmọ wo? Ọmọ wo? Ọmọ, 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 ọmọ. Ore, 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 ore. Yes, ọmọ wo, ọmọ wo, ọmọ wo. I want see my pikin. I want see my pikin. Iye mo, iye ma le. Ọrigwe. Ọrigwe. Baba. Ọ wẹ. Wọ gba na. Ẹ, kí ló dé wọ́n mú bọ̀? Wẹ do wọ mu guọ. Ẹhẹn. Ẹ o, baba, iye wa kẹkẹ nọ do, ọ die do wẹ. Debe ne agbọn yi wẹ okhuo ọ wọ mu guọ. Eni yi wẹ gha sẹtin, mẹ a vbe sẹtin wẹ. Baba, I ma ta vberriọ, o iye wa kẹkẹ nọ do wẹ, wẹ. Ibi wa gu mẹ. I ma miẹn eke ne okpia gha wọ mu guọ dee, baba. Wẹ ti guọ. Wẹ ti guọ mọ, baba. Eh? Wẹ ti guọ mọ pampers. What's it? Wẹ wọ mu guọ. Ẹ na rhie lele, rhie lele, abẹtin lele, abẹtin. Yes, sir. Ya sẹtin wẹ nu ẹwọ rhie ẹghẹ napkin. Ẹ ma ya sọn ọmọ na ma gba wẹ napkin. E napkin wẹ rua napkin. Baba, eni gbera nẹ. Eni gbera nẹ. Ọ kẹkẹ nọ, iye wa kẹkẹ nọ die wẹ. Deghẹ ne okhuo unu kpẹ sẹtin o. Anything wey woman dey do, okpia wẹ sẹ, that okpia brain correct. Baba, iye wa kẹkẹ nọ die. Ẹ i do, emwi ya fẹfẹ na ya, uwẹ ọgbọgbọ emwi ya fẹfẹ. Ha! Ọmọ, eo, ọmọ ọgọ rẹ, de uma, egbe wo, ọmọ wo, eya wa ma, de ẹ, owo do ame gbe, ọ fian. Nda wẹ, ekhue ne u rhie hin ọgba ore na, ẹ ya te mu ẹre gbe. Ẹ ya ma ni, ẹ ya ma ni, ọmọ ma ye rẹ, ọmọ wo ya. Iye. Iye. Ese ayi gbe na ọta igbe wo dọ. Iwe ẹ fẹ do koko ẹ. Gua do wọ mu go, gua do. Yes. No understand the plan working now. Yeah, wa plan working. Igbe wọ mu go. Uwẹ do gba ọmọ. Eri kha miẹn, I tama irẹn dan ẹhẹn wẹ, ma mobọ gbọn ye igho okhuo do gha koko ọmọ. Whatever a woman can fit to do, ma mọ rhie ọsẹ na ya wẹ. Iran ju mwẹ ma. Ọ ma kẹkẹ ne ọ de, iye ma kẹkẹ ne ọ die, ọ wa eva. Ikpegba wẹ, mẹ sẹ kere okhuo ne ikpia na wo mu bọ dẹ. No, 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 imẹ do gba uwẹ. Ye mẹ wẹ so, e le bua. Ọsẹ, iye kuo, ọmọ wo lẹ, ọ kẹkẹ ro, ọ ghi ma ni ra, you know what, like, Ovbi oko. Ovbi oko. O i la na. Sir. This dey shock me, dey surprise me. Baba, baba. Eh, de ma. Good, eh, good. La, mo kọkọ nu wẹ kpolo. Eh, wa la wa lẹ, ìyẹn ni wọ́n fẹ́ kpolo fi hàn, wọ́n sọ tọ. Eh, kọ wa rí ma. Wa rí ma, wa rí ma. Baba, ẹ má fọwọ́ sọ́rí mi. Beki, kò ní jẹ́. Baba, Mari, wala wa lo. Aka, inu rẹ wa sùn na. Work start. Isi na wa sùn na, kú ọmọ ni, wẹ. Wọ yẹ. Ya lo ma. Ya, ya le, ya, ya. Ebi ya re. Obi ya re. Mo ki. Wa le, mo wa le. Eh? Mo wa le. Prepare pounded yam and egusi soup. Better one. Better one. Yeah. Ba mi gbe, gbe ye ye. Gbe mo ni one glass, one glass. Gbe, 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 gbe. Anything you want, you want. Ọ̀rẹ́, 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 ọ̀rẹ́. Imẹ, imẹ kiri kẹ na wo wo dẹ o. Ọna sẹ. Wa ke jẹ ẹkpo ẹnẹ, ẹko mu nẹ nọ. Imẹ rre do koko ọmọ. Ma wa sẹ. Eo. Mẹ. Wa miẹn. Mu fidibọtọ mu kue, mu sẹ, mu ghi vba nọ mẹ. I khian ya mẹ kpo fidibọtọ mu mu nọ, ma wo wẹ ni mu. Mu fidibọtọ mẹ, wẹ gua koko ọmọ a. Wa, ye ti rre do koko vbe mẹ, ẹnu wẹ ji na. Wọ ka wẹ, o ni akoko ya. You understand? Wọ yan mọ a? Uzuọ gbe, a biẹ ọmọ nọ na koko na, ọ vbe mẹ. Ovbi mẹ ọ mu ẹko ne ovbi wẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. A biẹ ọmọ na koko. A deghẹ ovbi mẹ ma mu ẹko ne ovbi wẹ, ọ gha biẹ, Emeri nọ Bible. A biẹ ọe. La mu mẹ ota lọ gbe. Iwọn ni wẹ o. Ya fi ẹguẹ fi wẹ mi. Iche, I finish you. I finish you, wẹ mẹ. Wẹ gua koko ẹguan kirikiri. I finish you. Wẹ gua koko ọmọ. U try me. Wẹ gua koko ọmọ a. Mẹ wẹ fi mọtò gbọtọ mẹ jọ. Ẹ kò lọ wẹ ni o. Ẹ ya kọ zọ ọhan ni o. Ẹhẹn, mẹ, mẹ plan. Mẹ plan. Mẹ, mẹ, mẹ. Jọ de yẹ wọ na. I know you. I know you. I know you. Mẹ, mẹ, mẹ. Go. What no? What's up? Mẹ, mẹ, no, na ma. Rọ da fọn na. Ọmọ viẹ. Ọ ya ku ye okoro iran wẹ, okoro na mẹ wan, ẹ kẹ mẹ wan. I wẹ ẹre ne ọmọ na viẹ ni wẹ ohanmwẹ ọgbẹ, ena ẹko rhulẹ a die odukhun. Nene ne ikpo evbare ne ọmọ. I rre do fi do vbe mwẹ. I wa rre nian ikpo evbare nẹ, I make sure, I ya yọ na vuọn ẹko. I make sure nẹ, ọ wa rre ẹgiẹn te ya fi dẹ, te ya fi dẹ. Ọ ma rẹn ọmọ a rrie evbare ẹse o, wa sua. Thank you. U finish there? Yes. Okay, mudia bọ itọgọ mwẹ. Ọgún ẹre ghi ra na mwẹ wan. Erha mwẹ wan, baba. Your father is so stupid. Erha mwẹ stupid. Ya mu ti wẹ o. Ọmọ viẹ, I na do vba ọ mu ame, ọ kpe vba nọ, mẹ na wẹ, okay, no, it is not your duty. It is my duty, ne a ya koko ọmọ ni. Ọ na gun mwẹ sin mwẹ. Ma, ma, ma. Ma. Erha ma na ya rhie ọmọ rhie evbare ne ọmọ, ne ya poison ovbi mwẹ ni, ne ya poison. Why, why to boy koko mwẹ? Ẹ o, I ma understand. Ọmọ ne ọ khian rhie evbare ne ovbi mẹ, ọ wa eva gbinna yi. Ọmọ na le gbe. Ọmọ ma bọ. Ovbi mẹ. Ọmọ na le gbe na wẹ teacher na ya rhie evbare ne ọmọ. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ sẹ agbọn wa bi mẹ. Wa rhie evbare ne ovbi mẹ. Oya, ovbi mẹ wa khian wa. Baba. Hey! Wa wẹ sẹ. U beg you no senior. You see, I be money wẹ o. You see your life. I be wound you. I go go. I wound you. Vbe ye wẹ na wa kpa wa na. Kpa wo ri re. Huh? Kpa wo ri mẹ re. A biẹ ọmọ na koko na, ọ vbe. Ovbi wọn bọ wa na, ovbi wọn bọ wa. Comot for my pikin house. Ya wound you wẹ o. Ọ ghi kpia ni yo, ni ma sẹtin koko ọmọ. Ya ghi sẹto nẹ ete na do dee. Ọ ghi kpia ni yo, ni ma sẹtin koko ọmọ. Ya ghi ni khin? Arowa, mẹ nọ o. Ah, come on. Ọmọ bu. Ah, ko khian. Come. Lọ, lọ, lọ. Iya, iya, mi lọ pa. Ọmọ bu, mi lọ pa. Wọ sẹ. Iwinna ni wa ẹ kakabọ, ẹ gualọ sẹ na. Iwinna, da wo iwinna nọ? Iran ni security, iran ni ba wo wa. Security. Wẹ ka wẹ egbe iwinna na dẹ? Kakabọ, ah, mummy, iwinna na i ku egbe. Wẹ sure wẹ wa kabọ wa? Kakabọ, ya sẹ gbe uwẹ, mẹ a guide uwẹ. Ya sẹ gbe imẹ ni rre owa na ya fẹfẹ, ke ofẹn ke ya, ke uwẹ ke ya, ya gba uwa, emwi rhọkpa uwa, emwi rhọkpa vbe wi. Ẹhẹn. Kakabọ. Wa ti wẹ, wa ti wẹ. Eni wẹ nọ ma. Ọmọ? Ọmọ oko, what's wrong? Ah, madam, emwi rhọkpa, ọ wẹ irẹn gualọ iwinna security. Oh. Wẹ the guy ma wẹ gba phone. Mẹ nọ. Ọ wẹ irẹn gualọ security. Mẹ nọ, mummy. Come, mummy. Obo here. Come, mummy. Wẹ ru vbene uwẹ ye, ru wẹ rhie aro na. Wẹ sunu. Mẹ wa diguẹ tubo ne ọ wa rhie khuẹn nẹ. Iye egbe ma wẹ gba hin. Ovbi oko gele hin, erriọ iran yin uyinmwẹ ne ọ ma gba. Ẹ na miẹn emwi ne ọ sẹ owa, ne emwa ni ma ta emwi ne ọ sẹ owa, ne ọ sẹ owa, wa rhie obọ yi. La ọnise. Erha uwa, erha uwa wẹ ne ọ sẹ owa. Ọnise, uwẹ sẹ emwa na, wẹ tama mẹ ighẹ wẹ gualọ madam. Uwẹ, u gualọ iwinna, ẹ i na khuọnniẹn wẹ. A tu ye vbe madam, ugbẹn, mu ne ọ sẹ wẹ khian. Vbene uwẹ wa kherhe sẹ na, mẹ wa tuguẹ tuguẹ sin, u na wa khuọnniẹn, ovbi oko kele wẹ, ovbi oko, ovbi oko ni wa. A khian odọ, wa lọghọ wẹ yi. Wẹ ne ẹmwata wẹ sẹ emwa na ban. Uwẹ gualọ iwinna, wẹ ne wẹ madam o, wẹ ne ẹmwata. A, ọ da rre, wẹ vbe pa picture nọ wa pa lu wa. Ẹ, la, la, la. Iwinna gualọ rre a ra tugu do gbinna wa. A, ẹ gui, mummy. Iwinna i gualọ rre. I ma gualọ taxi vbe owa mwẹ. I ma gualọ ọmwa ne ọ do give me da, ne I mu khian sẹ mwẹ. Ọ na gu emwi. Ẹ gui, mummy, come, mummy. Wẹ sẹ, mummy. Wa rre do winna, wa rre do winna. Yoko. A wẹ ne ma eke ne ọ khian, eke ne ọ dia. Ọ tama emwi ne uwa ru. Ah, wẹ sẹ, mummy. Wẹ sẹ, ma. Wa bẹghe ẹki nu, ẹ da mwẹ egbe ẹki na vbe owa na. I ke bu uwẹ na, wẹ wa mu khian na, wa ye egbe mu uwẹ, ọ ya wẹ emwi ne ọ sẹ wẹ na. Ghẹ la rre o, te ke wẹ emwi ne ọ rhia. Mẹ mẹ te sẹ ne ọ gha re madam wẹ. Ta sẹ ni fua. Ta sẹ ni fua. Ovbi oko. Ọmọ jẹ. Ovbi oko. Unu wẹ ya ta sẹ mẹ. Iye wa ghe wẹ mu. Unu wẹ ya ta sẹ mẹ. Ovbi oko. Ọmọ jẹ. I ma ta sẹ wẹ. Avbiẹ nọ. Wẹ ọ vbe emwa na? Wẹ ọ vbe emwa? Ne I ke sobọ vbe gate si, ma vbe emwa ne ọ kiro mẹ, evba wẹ ọre otọ vba. Evba. Eh? Emwi ne evba mu mẹ na. Di iwinna na muẹn. Emwi ne evba ma mu mẹ ne wa ye na, emwi ne wa miẹn na sẹ evbare. Imẹ te lele uwu owa, erha ma gu mwẹ na, I ghi ra ọ, a yan tutu ma yan, a yan tutu ma yan, a yan tutu ma yan. Ọga no get body o, ọga no get body o, ọga no. Vbene uwa gba sẹ na, emwa ni wa do ghi iran khian vbe owa, ọ ya mu ya danmwẹ emwi ne iran ru, ma bu dẹ ẹre da gbọn wẹ, ma bẹghe wẹ. Ẹ ya mu ẹvbo wẹ. Lare nu. Wọ hin, wọ hin, vbe ya wẹ. A kha odọ. Ẹ, wẹ lare, u khian ọma khian na. Ha? Vbene uwẹ wa sẹ na, wẹ rre owa na. Mẹ a ghi vbe a irhu ẹdẹ gualọ okhuo ni a mu. Egbe mwẹ ya vuọn ne kọnji. Ha? Ọ ma, wa gba 40 years ne ọ do a gualọ mwẹ. Mẹ ghẹ ni mẹ ghi sẹ ju ẹre. Wẹ ma ghẹ gate man vbe rhie obọ ne kuku vbe agbọn na. Lare wẹ obọ piọn ẹn, wẹ obọ piọn kebe ni. Wẹ piọn ẹn, ẹ ghe vbe gha dẹ vbe gha. Ẹhun wẹ ghi ta vbe owa, vbe ọ ghi vẹ ẹguẹ nẹ, ete na do dee, emwi ne a ma miẹn ovbi oko, ẹhun wẹ ghi ta vbe owa. Sweetheart, ẹghẹ ugi na wa rre nẹ. Ebo na gua ti kakabọ. Ọni ghi bros chest wẹ wẹ. Ọna i gu tama wẹ ne uwa ye chi. Wẹ ne de mu na nẹ. Wẹ ghi bros chest wẹ ma bẹghe ọghe mẹ. Wẹ vbe nian. Ẹ ne uwa ye chi mi na ya. La, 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 ọsẹ. Ẹ do ria mu di mẹ wa. Ẹko ne ghi kpio na, si mi wọ. Ọmwa na do tuẹ gha vbiẹ ghe okpovbi a ghi ye. Uwẹ wẹ mọ ẹsẹ gha i gha rria wa, wa khian ghi khian vbe agbọn wẹ o. Ọmwa na do tuẹ gha vbiẹ, Okpovbi a ghi ye. Ayo, ayo, ọmwa na do tuẹ gha vbiẹ, okpovbi a ghi ye. Enọma. Tọmọ do tuẹ do kpovbi ẹnu ye. Enọma, la wo wo, la, la. Wa do bi wan ni yi. Vbọ sunu ne a si iwinna iyori ra? Uwu ivbi. Ọ ma wu vbe ẹgbẹ wẹ a idunmwu na ni mẹ ma rẹn. Ẹgui, la, la, ẹgui, madam. Enọma, Enọma, la. Ọta nọ wẹ. Ọ ma wu vbe ẹgbẹ wẹ ra idunmwu na na mẹ ma rẹn. Ẹ o, sir. Ọkọ ye sẹ. Ọ ma ma wu vbe ẹgbẹ mwẹ. Wẹ sunu. Mẹ ma rẹrẹ uwa ghi mwẹ je. Dọ ne mwẹ ye. Enọma. Do uwa ye mwẹ ye, vbọ sẹ ne erha uwa na gha dede owọ mu kuọ? Sweetheart. Enọma. Sir. A tama ru ma mwẹ ye. Ẹgui na tama wẹ, na tama uwa. Iyokọ tama mwẹ. Ovbi oko! Ovbi oko! Sir. Ovbi oko. Sir. Emwi ọkpa tie ruẹ ba, u ye wan ni mẹ. Wa ku tama Enọma wẹẹ, ma rẹn mwẹ ye. Iye o. Ọnii ọ ka vbọ. Ne uwẹ ya rre owa na, ke ẹghẹ ne iran dee. U ma rẹn u ma vbe ọvbokhan mwẹ guan kan mwẹ iye ima. Iye ima. Iye o. Ẹ mọ tama ẹ. Ne ọ ma mọ tama wẹ. Ẹ mọ ta o. Ọ nọ mọ ta. Ọ wẹ, do uwa ghi mwẹ ye a? Ẹ na wẹ, ọ ye vbe, ọ ye vbe a, iran ghi mwẹ ye ọkpa. Ẹ rhie tama wẹ. Ọnii rhie ma wẹ, te uwa eva ghi mu iyẹn ima vbe owa mwẹ ya na. So, wa rhie evbare nẹ ko vuọn, wa wẹ iyẹn ima wa khian gha na vbe owa. Ọnii iwinna wa do winna vbe owa na. Ẹ o, madam, ọ, ne ẹmwata, mẹ tama uwẹ, rhie mẹ ya tama uwẹ. So, iwinna na ji uwa ne wa kpa, wa mu iyẹn ima eva, wa ni iyẹn ima. Mama ni, mama te ni iyẹn, ma ni iyẹn. Mama ni iyẹn. Mẹ tama uwẹ vbe rhọkpa. Ovbi oko. Wa na rhie ma wẹ, wa eva rhie egbe, wa rhie evbare egbe kua nẹ. Wa suẹn te nọ kẹkẹ, wa kẹkẹ wa ta. Sweetheart. Mo fi dian. Ka wẹ kpa, isẹn oko ni. A da yi. Tọmọ nọ khian gha lele ẹre. Wa le no the same. Mo to bo mi a di shi. Ah, no, kere, kere, kere ya ri wa kpa. Just leave my presence. Wa rre. Ẹgu nọ wa, ẹgu. Okay. Madam, ẹgu. Iwinna ẹrọ khian gbele uwa. Iwinna ẹrọ gbele uwa eva. Iran share. Iran na ima na ẹsẹ kene gha. Just imagine. Ọ do a si iwin o. Na mi ko wa wu vbe egbe. Oyi, oyi, oyi mi gbe. Wẹ na do tẹ gha ye wa ye wa. Understand? Tọmọ ne u do tuẹ nọ viẹ. Hai. Ọni. A gele wẹ na te na ta na. Ẹmwẹ ya. Erha ima ọ rhie the impression ya. Wa yọ ni ya kha na. Wẹ is ya bi wẹ na moto na. Wẹ is wẹ be kini gbe na wo mu. A wẹ ma ri do wo mu. Would they ever think that na? Wa ta siri yan ba wẹ ma gele mwẹ ye. What's all this now? Wa rhie mood mwẹ wa? No, this is not about mood. So let's go back to the movie. Honey, you have to do something about it. Do something. Teach you to teach me. Do something about, 'cause egbe ya wo me, the havoc they are creating in this house is too much. Fine, you know, ya tie yan. Lawo. Can we just go back to the movie? Let's be sincere. I'm tired already. Do what ti ma bi gue. No, do what ti do something about it. You know, ya tie yan. Havoc yan na kin. Wetin be all this? Eh? But why there? Just no. Look, my night water. Huh? Look how I turn, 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 body hot, hot, hot every time. Eh? Body dey hot. Eh, touch am. Hmm? Ah. Yo kenya ne gbe wa tun. Big woman, I don't understand. Okay, do we ya wo fẹsi? We ya wo e. Eh, ọ ka viẹ, ẹ ma ye ne lu yẹn. Ọ wa shout, shout, ẹ ka ya ku ye. No, no, shout, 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 but person dey talk to you, you no dey hear word. Wait, come on, man, na me sabi take care of this baby. Who you want do now? No, go, sir. Carry now, carry. Carry. But e hot. Irẹn wẹ ebiẹ a tọn, efriج a rhie ye ọna ko. But, mo na hin. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ nu gie gbe fure temperature wẹ high na. Na. E temperature a room e free just cold. Yes, na. It's okay. Mu pure water ni. Ye wa nọ zẹ. See as you wear, see as you wear, you must wear go. Ọ struggle, ọ struggle. Wẹ na struggle yi. Ọmọ nọ ya gbọn, mẹ fi wẹ e. Shut up. Mẹ fi wẹ e. Adọlẹ esi. Na me born your papa, my papa born you. When you were? Na me born your papa. Ọna na vbe khuẹn emwi. Ẹ worry, God is in control. Ọ wa control, God na control, ọ ma control ọsẹ ẹzọ. God is in control. Yeah. Ọmọ o. Dọmọ nọ ni khin, ghẹ wa eva rre emwa na na. Wa wa na erhunmwu, wa fi igoto wa na erhunmwu, emwi ẹvbo vbe mwẹ, emwi awọ vbe mwẹ. Ja, emwi wẹ na, emwi wẹ, wẹ wa wu ma sẹ ọmọ ni, wẹ do, mẹ wu ma sẹ. Ovbi mwẹ do wu, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. Osanobua take control. Ne uwẹ ya wu iye wa wu ọma sẹ. Uwẹ ta nẹ, wọ sẹ mẹ nọ gbẹdẹ na, wa de ra di. Egbe ọmọ otọ, wẹ kan mọ kan fridge wa mu ye. Era wẹ na mu ye fridge, era nọ. Papa, ege na bi mẹ, egbe mẹ gha tọn vbe na. Wẹ wu mẹ. Ẹghẹ na bia wẹ egbe wa tọn, asa mẹ iko ba fi ọwẹ yọ nọ ya fure. Wọ́n ti gbọ́ ní ìwé mi nìyẹn. A do fi kpọ ya ma do ya khian wẹ egbe. Ẹghẹ ne deni kini, a modern things na ye na fi ọ ye fridge. Technology. Eh, na. Technology dey operate a lot of things. Baba wa sọ bọla o. Wa na erhunmwu. Eyi ta wa, wa na erhunmwu. Ẹ worry, rhọkpa wẹ. When I don't like shouting. Ọ wọ biọ ya. Ọ wọ biọ ya. Ọmọ gbo ebiọ vbe mọ. Na. No dey hard na. Ọmọ kete, ọmọ kete la wọ fi. E no dey hard, e no dey hard. Ọmọ na stubborn. Ọmọ vbe, okay, ma re ma sọ ma yẹn vbe biẹ nẹ. Idiot yan o kan. Oh, ọghe ọmọ wa, ọghe ọmọ rhie ẹbọ. Wẹ da mẹ na gualọ vbe odẹ? Why you were at this time of the night? I dey wait for you since. Sweetheart, egbe wọọ mwẹ. I'm tired. Tired? What kind of you? Why are you tired? Obẹ jẹ wẹ ẹrọ sunu wa na for some time now. Ikpia eva, two grown-up men. Iran gbinna ba mwẹ, as erriọ a khuẹ ọmọmọ, erriọ a gbe pada egbe, they almost injured our baby the other day. Eh? A wẹ na gbe pampers o, iran eva gbinna yọ. Gbe pada o, iran eva gbinna yọ. Eh? Even to weigh, okay, na do khuọ ọmọ ovbiẹ. Iran gbinna. How long? It's okay, izegbe ne ọ wa rre. Ẹghẹ ne a ghi rre ma, iran ni te khuo iran kpa nẹ. Iran khian stay emwi na forever. Ikpia awọn iran ne iran zẹ yu ẹre. Iran kpa rrie owa. How long? Iran te khuo iran kua wa mwẹ. I can't do that. Iran te khuo erha mwẹ. I can't, I love it. Iran te vbe khuo, you know it. I understand. There's nothing we can do. Izegbe ma mwẹ. Izegbe. Osanobua do book iran ni iran kpa. They are definitely going to leave. I'm tired. You have to be. Be a woman. I'm too now. It's okay. Hmm? Emwi ka ta ẹse, izegbe ma hia mwẹ. Iran kpa egbe awọ iran, iran zẹ, they will leave. Hmm? They will leave. Ẹghẹ sẹ na ya vbiẹ. Iran nọ gha rrie owa. Hmm? My baby. My sugar. Azọ bọla o. Azọ bọla. Diari o, ọmọ o. Ọmọ vbiẹ nẹ. Let's go inside. Ago mi mọ ẹ nọ. All right. A gha te biẹ ọmọ nẹ, esiwo siwo na te gbe. Roy, wa mi ma ya ye nọ ma nọ. Mo ti wa. Oh, very good. Ovbi mwẹ, wẹ ma guan. Emwi ne a ta na, ọ ghe zọ, wa la wa ẹre ọ ghe zọ. Baba, wa rẹn wẹẹ ne ọvbokhan mwẹ ya biẹ a dee, I ma he ẹtin ye iwinna sẹ, rhunmwuda oyanran vbe ya ne uwa si ye owa na. Rhunmwuda ọnii, ukpọkpa wa hin gha rrie evbare vbe ẹdẹ. Uvbioko, wẹ vbe khare, wa rhie obọ gberra vbe tama ruẹ na, ẹzọ ne ima vbe ru owa na, wẹ te iran rhie oko ni. Ẹo, orhuan mwẹ, ne uwẹ wa ta na, ọ khọn ẹre orhiọn wẹẹ, ọ wa rrọọ ekhọe ne ọ khu ima hin emwa rre, ẹ i rhunmwuda ọghe evbare na. Ne ọ wa hẹmẹ ọghe ima kpa, ọ rhuẹ ekhọe nọ, ẹ i na hia khin na. Baba, ekhọe obọ mwẹ, ẹ i ya tama uwa na. Ẹ i te evbare rrọọ o, evbare rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, ukpọkpa, ọ khin gha rrie evbare vbe ẹdẹ. I ma khuọ ọmwa rhọkpa ne ọ ma sẹtin vbe tota, ọ sẹtin vbe kpa rrie eke ne ọ ke rre. Ovbi mwẹ, ma rẹn unu khare, ẹmwẹ a i ghi na nuẹn wẹ, ẹmwẹ gege didagho yi, irẹn ghe owẹ, ọ kọ yọ, rhunmwuda ovbi mẹ mwẹ gbe ekhọe ne ọ ya ke egbe mwẹ. Ẹo, ekhọe vbe ma wegbe vberriọ. Ekhọe ne ọ wegbe wẹ. Ẹ, wa gua o, ma wegbe, ọ vbe ma, Baba, mudia rhunmwuda evbare okhae. Ẹ nọ. Ma rrie evbare ọkpọkpa vbe ẹdẹ. Ẹ, ọkpọkpa vbe ẹdẹ. Ma vbe ma, mẹ vbe ro ẹn, vbene ọ wa khẹke nian, ẹ? Erha uwẹ i do kpa. Wẹ mẹ wa gba ọghọ mu ra kẹdẹ wa de so. I gha rrie evbare ne iran te vbe gbiẹ, erriọ mwẹ vbe ota. Ọ ma, mẹ wa rhirhi decide ya. Erriọ, erriọ vbe ye, wẹ vbene ẹmwẹ na ye na, irẹn wẹ ekhọe obọ na ke vbe rhunmwuda, do ya kpita wa zunu khua da zẹ. Emioya. A wẹ, emioya wẹ ne uwẹ ru na. Baba, I ma khu uwa. Ẹ i khu uwa vbe uwa mwẹ. Vbene I wa ta na, erriọ wa dee, ukpa vbe ẹdẹ ẹ i nọ. Wa ya zẹgẹ sẹ uwu ẹre odọ. Ẹo, emwi khian ye. Ẹre ma ta na ya rẹn. Ẹo, ọghe ma nẹ ma ta. Nọ, ovbi mẹ ọ biẹ na. Ọ na miẹn nẹ, ọ ghi mẹ ọ biẹ, mẹ ọ khian vbe a gba ọghe mwẹ. I ma understand. Ẹ, ovbi uwẹ ọ biẹ, ovbi mẹ ọ biẹ. Nene uwa ni ne ovbi uwẹ na biẹ ni. Dọmwa ne ọ yan ovbi mẹ ọ yan wa. Ẹo, emwi ne ọ si talẹ mẹ na wẹ, a do gba ọghe ọmọ, dọmọ na gba ọghe ovbi mẹ. Ọmọ ne ọ yan ọmọ mẹ kọlọ uwẹ na biẹ nene wa. Ẹ, wẹ ti, wẹ. Nene ọmọ ne uwẹ ya rhuọ na, wẹ biẹ, wẹ si ọghe ma yan ọmọ ne uwẹ biẹ. Oghi wẹ. Iwa ya kọmọ. Oghi wẹ. Iwa, eri wo ovbi mẹ yi. Eri wẹ, ọghe wẹ, ke ọmọ ni ọkpa hia. Ẹ ọkpa. Because a ma ru DNA test. A gha ru DNA test nẹ, a na ru postmortem test nẹ. Wẹ na kha na wẹ, ẹ ru ọ yan ọmọ ni. Yes. Because ovbi mẹ kha imẹ sẹ nọ wẹ ọmọ okpia, ẹyẹn supply ye owẹ ẹko ni. Ọ i dọna rẹ ọmọ okhuo rre. Yẹn Osanobua. Izigọ. Ọ miẹn agbọn wẹ nẹ. Izigọ. Wẹ nọ ma. I ghe te na mẹ ya ladian gha dee mwẹ. Come on. Come on, bring out. Enọma, vbọ na dẹghe unu na? Wa tie mwẹ. Ẹgui, I ma rherhe bẹghe ruẹ. Wẹ ne uwẹ na wẹ iwẹn ni nian, ọ sẹ mẹ na ghẹ wa ghe okhuo ọdẹ. I ma da sọn te wẹ okhuo do aro mu guọ. Ẹgui sa. Dẹ na ya mwẹ ya ghe okhuo. Ẹgui sa. Uwẹ mu kankan bu uwẹ mu oyi rre. Iye de mwẹ ghe ne a gu ya talọ vbe na. As this rain dey drop so, I wan buy something for outside gate. Ke gate na. Ọga mwẹ wẹ ne irẹn ke gate nuẹn. Ke gate mwẹ khian de vbe outside gate. Ọga mwẹ wẹ ne I ghẹ ke gate nuẹn. Mini, enọma wẹ na khu ẹwinna na. Vbe ọ rhie mẹ ye iwinna na, ma. Wẹ ya ti ka mọ ọga wẹ wẹ, enọma ma yin ẹwinna ne ọ sa kẹ gate na. Open this gate, ya pass. Epa, ẹghẹ a rrie owa. Epa, ọga mwẹ wẹ ne irẹn ke gate nuẹn. Wẹ khian vbe owa. Epa ni, epa ni, epa ni sẹ o. Na shake I shake you so, na you fear na. Do yi mẹ khin ban na do ha wẹ, do a ya de guọ wa. Ọna rre ọga mwẹ nọ, ọ si ẹre. Ke gate mẹ, ya de mwẹ. Ọga mwẹ wẹ ne I ghẹ ke gate nuẹn. Enọma ke gate mẹ gbẹgbẹra. Epa, dẹgbe a rrie kevbe kede. Ọga mwẹ wẹ ne I ke gate nuẹn. I wan buy something for outside gate. Epa, wẹ gualọ ọmwa gie. Ọga mwẹ wẹ ne I ke gate nuẹn. I dere ma understand o. Do nọ plọ wẹ emwa na. Ọga mwẹ ọ plọ. Wẹ, ya sa mẹ guọnguọn. Erha mwẹ ọrọre aro. Ya sa gbọngbọngbọ. A ye rhie gba mu, wa vbe so. Uwu zuọ. Uwa ya ivun ọvọ ugede ẹwaẹn kpa ẹdẹ gu ẹ. I na understand ne ọ ladian vbe unu uwẹ na. Ọ ye na miẹn wẹ ẹbọ khian tie mẹ na. Mẹ tie ẹbọ ne uwẹ. Ẹghẹ mẹ ya tie, mẹ ya waste time. Huh? Yeah, ya wẹ wa mẹ khu ẹhin ma rre ma. Anya wa. Wa na. Anya nene uwa ni ma, you know what? Wa to. Ovbi mwẹ biẹ, ẹ na do wọ mu guọ. Ovbi uwẹ biẹ. Ovbi uwẹ ọ ẹtin biẹ. A mu ọmọ ni ru kihin vbe ẹko. Do ovbi mwẹ ma mu ọmọ ni ye ovbi uwẹ ẹko, ovbi uwẹ gha biẹ a? Ọna ẹzuọ ne ekhọe kan, u mwẹ ẹwaẹn. A mu ọmọ ni ru kihin vbe ẹko. Ovbi mwẹ ọ biẹ ọmọ na guan kan. Ovbi ọ biẹ, ovbi ọ mu ẹre ẹko, ẹko ọ gha ye ru kihin. Mother, 9 months. You are, uwẹ drag ovbi mwẹ with the man. Ebe va gun mwẹ. Ọmọ ma guan. Uwẹ rẹ ma vbe gun mwẹ. Ọmọ ọrẹ. My dear. Yo, yes, yes, yes. Ovbi mwẹ, ọmọ a. Yeah, ovbi mwẹ, wẹ nọ hiẹn, wa ko ede. Ẹtu na, u do shave ẹre. Wa shave ẹre, shave ẹre, shave ẹre. Ba yọn nẹ. I want you to look sexy. You need be ki wa viẹ lele uẹ. Ah, baba. O kan rre ma. Ni be ki wa viẹ lele. Ẹsẹ, ọsẹ dia kiss, ẹ guan guan. Ọmọ ma te gẹ yo, ọmọ mọ do kukun, la wo. Mẹ kẹ fẹ gbe wo ye. Wa sẹ. Ọrọ. Ah. Ma de. Ọ ṣe rẹ ma ya. Iwa ya, iwa ya. Ọwọ biẹ, uwẹ ni họ. Ọwọ biẹ. Ma de, ma de, 30 minutes ma rre. Wa de, ugbẹn rẹ de pampers ni. Ọ. Pampers. Ma ye ne pampers vbe store nia. O, ọ gha dot. U miẹn agbera ọvbokhan ruẹ. Darling, ya khian la o. Ọba ma de o. Ọla wẹ, ko wa ni ọyọ tọ. Ọnọ mẹ. La, ma egbe hẹn nu dẹrẹ dẹrẹ. Ne bi ọzi ni. U dẹrẹ vbe wa de. Ọmọ na dia fẹmẹ aro ya de. Anya bi ma zẹ kua. We like enjoyment. Mọ mẹ gbọ wẹ nia. Mọ mẹ gbọ wẹ. You just dey like you see na person pikin money, then you want dey wait. Vbene u na sua. Igho mwẹ wẹ khian sẹ kua na bi. Vbene u na sua. Why am I wasting night? Why waste me? Why am I wasting time? Anyway, utalọgbe, utalọgbe. Ya mu are tọ. Agbogari Club. Wẹ mi mu evba nia. You no see mosquito for here? Ẹ o. Wa fi ẹmwẹ rẹ, a di knack me. Mo come club, mo go flex. Ẹ wa gba ye club, ọ si ọnii vbe, de ma ko kugbe ku ni. Ọna mwẹ wẹ ya ye, you be mugu, ma emwi rhọkpa. Mo go club, gẹ ya rhie emwi vbe club yi. Ah, mo go club, mo go flex. Me na me club, we the club ọnii. Club Triple A. Oh, I ka hẹ nini. Ghe, ẹghẹ na ya de ni, Joshua na ba, ẹ na nọ ẹkẹ ọkpa, ẹ na nọ ẹkẹ ọkpa, ẹ na nọ wẹ, de ke ne e club ye vberriọ na, ọ na wẹ wa rre Benoni, ọ wa da la Benoni. Ye Portrait. Ọ wẹ ya tie Club Triple A, ọ wẹ anything iran khian evba ni. Irẹn club ni, ẹ wẹ ọ ma gbọn ne iran te wẹ ne iran lo, but e club ni, de club ya yi. Ẹ wẹ wa mention igho ilelu ẹre, ilelu ẹre. Oh, but forget that thing. Forget that thing. Triple A Benoni. Na. Ẹ wẹ wa wa. Wẹ wẹ ne ovbi mẹ dẹgi wẹ ban, they dey sell am for there. They dey sell ekile. They dey sell bushmeat. Ẹmwẹ bushmeat ni a khin evba ni. All assorted wine. Iran khin ya khin evba ni. Ebi ọ wa họn mwẹ, ebi a wa ka, ya wa gbele ebi ẹre. Uwẹ wine. Ya dọ yẹn, ya wine, ya gbele ebi ẹre. Do ni wa ma wẹ evba ni. Igẹ ọkpa na ni na de na ba, ọ na khama, I na nọ wẹ the club, wẹ Club Triple H. Awa three. Triple A. Awa Club Triple, Triple, that's 1A, 2A, 3A, Club Triple A. Wa da la Benoni. Awa tie the girl lele egbe. You carry woman? I no like woman. Yeah. Ọwọ, ẹ sẹ wẹ. No, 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 mi ba ni ha. Ẹ wa tie lele egbe. Ọwọ, ọwọ, ọwọ. I ma like okhuo, I can't follow body again. Ọ lele ma. Don't talk like that. I don't look, I don't look, I don't like girl. You see food where I am. I don't like girl. Okay. House girl na wẹ, vbe iran tie ẹre, ovbi oko, si a ogie kpa. Ogie ta nian, ẹ. Ọmọmọ vbiẹ, ya mu ọmọ lele egbe. Eh? Ya mu ọmọ lele. Ya tọ mu ayi. Ẹ, ọ ma bọ, ya mu ọmọ lele. See, my wife, ọmọ ni mo khian mu ẹn nọ bi oka na wo. Ẹ gba do bo yẹn, wẹ ni yẹn na ya mu ẹn. E fine o, the place fine o. Gbegbe, gbegbe, triple A. Triple A. How you take know this kind place? Fine, eh? Good afternoon. Good afternoon. We dey go inside now. With the baby? Eh, na. What that one are you? I'm sorry, you can't go in with the baby. And you, na your born and what be ya? Na you get pikin. We wan go enjoy. Sorry, sir. If you must go in, you can't go with the baby. Ah. No dey go. Wa si gbọ ni re. Awa wa. Iye ya wan yan wa na mo enter side. Go house now. Awa. See, we no fit carry baby go inside, abi? No, sir. Eh, gun daji mẹ. Daji, daji, daji. So if you carry am o. Eh, na my precious o. Na mugu akọdu o, mugu akọdu o, so if you carry am o. Ẹ je mi rọgba wẹ. If one ikian, ọ na ti mu ẹ. Comot for sun, comot for sun, comot for sun. Stay for there. Ya vbe de guan do vba wẹ vba ni o. No comot here o. Ẹ gbera evba. Ẹ khama mwẹ wẹ, mosquito kpa fian re, ya wan yọ. Yes, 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 na everything dey with am o. Sister, no? Barman. Hey, barman. Crumber, you know. Waiter. Waiter. Yeah, waiter. Waiter! Yeah, why, why? Aha. Ya yọn rre. Drink, drink. May I see, may I see, may I tell you what? Come dey look am o. You bring this one. You bring this one. You bring the other. Ayọn ya fẹfẹ na wa rre ebe ni wa viọ, ẹre a viọ ni ma bẹghe. How much you go ma mẹ? Eh? A wa lu ehia for ẹdọ. Igho gue mwẹ. My pikin get money. Orhuọn mwẹ ne money. Ẹ get for mafia. My pikin get money o. Ibẹghe. Igho gue. Ẹgbẹ get for money if you wear, I'll pay for all. Orhuọn mwẹ ne money. Wetin you wan drink? Anything. Oh God me. Ẹ wẹ ti anything really, ẹ ri ya gbe ya le. Ẹ get for mafia wẹ. Baba. Aha. Lega. Ọna ye bọ kan wẹ bọ. Aha. Gbe a Ghana ya yọ ni ya, eh. Ikolo. Ah. Igbe wa hɔ. Okay, triple A. Yeah. Na things dey come for here. How are you, man? Yeah, you get from mafia well. Bra, open am now. Open am. Kieru. Aya, eti. Ke. Ewu. Ladies first. Ẹ o, ọghe na wa na hin. Ọghe na wa hin. Na today o. Na today o, bẹghe. Ọghe na na. Na today o. Wa work. Da, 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 da. Ọna fo, a vbe viọ vberriọ. Wọn yan, ẹ wọ rre igho gue mwẹ. Ijo. Our children get money. Easy. Eh? Which our children? Yeah. You no see as my pikin fine. Uh-huh. Mummy, ọ ye siọsiọsiọ. Ọ gha siọsiọ, you no be my pikin, dey maintain your pikin. Igho gbe. Ẹ jọ wẹ ya do ẹmwẹ vbe viọ. For what now? I didn't clean her up like that. Ah, okay. Ọ ghi kpia ni yo mu, ni ma sẹtin koko mọ. Ya ghi sẹto nẹ ete na do ghe. Ọ ghi kpia ni yo mu, ni ma sẹtin koko mọ. Baba. Ya ghi sẹto nẹ ete na do ghe. Sir. Oye. Oye, sir. Vbe iran ladian? Iran wẹ iran rrie Club Triple A, iran wẹ wa ni ẹ rhie emwi wa ye. Vbe Port Road vbe Benin. E club. Iran mọmọ lele egbe. Iran na mu ovbi mẹ. A rrie club. I gu iran sinmwi, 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 iran ma si a mẹ. Iran eva nọ ne iran da lele egbe gbinna, ẹ na si a. Eyi te emwi na ọ vbe ma miẹn, emwi ne I wa dẹghe. Iran ma ghi gha ru. A gha te biẹ ọmọ, esi wo si wo na. Igho ghẹ na nọ. Seriously, all the form. E dey vex. Oh, vex. That's Osogbo original now. A wa rrie. As e dey vex like this na original. Orhuan mẹ ne money. Ọmọ wẹ tie ni. Igho rrọọ. I trust you. Easy. I ke miẹn wẹ ovbi mẹ ke iguẹ a dee, comot for this village, come collect the number here, come get Eranviri. Easy. E no easy. Baba. Baba. Baba, na kin. You no understand. First of all, ovbi mwẹ, where's my child? Eh? Where's my child? Yọri, ọbọ. Ovbi mwẹ wo? Eh? Ọbọ, ọbọ. Baba, ovbi mwẹ wo? Ide, ide, ide. Ovbi mwẹ wo, baba? Where did ovbi mwẹ wo now? What's this? Ovbi mwẹ wo, baba, na. Where's my child? Baba, ovbi mwẹ wo? I don't understand. Ọnọ ovbi mwẹ. Ọnọ ovbi mwẹ. Just imagine. Baba, ovbi mwẹ wo? Uwa wọn mọ ẹ. Wa gbọdọ wẹ kpo. Uwa wọn mọ ẹ. Okay. I don't remember. Ẹghẹ na deba iran na khama mwẹ wẹ, irẹn te mu ọmọ ra club wa na. So, I na mu ne ọmwa da ye. Ovbi mwẹ, u mu ọmọ ne emwa da ye vbe iba ẹre. Na, triple, Triple A, club, triple A, where they no dey allow small pikin dey enter here, where above 18. Just imagine, wa danmwẹ emwi ne uwa wa ta vbe unu. I na mu ne ọmwa mwẹ vbe junction. Vbene uwa vbe unu, uwa wa ta vbe unu, ikpia obọ eva. Baba, ekhue wẹ gele mu mwẹ. I'm ashamed of you. Ne wa ya biẹ ọmọ na ra vbe otọ egbe ma ọkhẹ vbe uwa ghẹ te uwa wọ mu guọ. You understand o? Ẹ o, avbe ẹre wa ta na, imọ ni dẹ nọ. After now, wa so wa, wa, wa do vbe wa rrie. Wahala be this one, abeg. See, wahala. Wait, yes. You can get back. Eh? Just imagine. See, if this girl comot, eh? If this girl comot, eh? He ma va wọ. When we era. Two adult, two grown-up men here now. What? Ovbi mwẹ, wa na wa mu the club. Why? No, no, no. Ọ ti ye ma kue ma mu la wọ sẹ mẹ na drop ẹ ye. Oruamẹ, Oruamẹ. When Era is a responsible man. I'm a responsible. When the money head to ria, ọ na mu ne ọmwa da yi ra. Yes. And when we worry, na wa kpọnmwẹ ma, u viọ ayọn ba ma ayọn. You buy more drink for us. Wa wa na erhunmwu ni miẹn ovbi mwẹ. If not, ọ ba gbe. U deba na. Sweetheart, ya. No, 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 let's go. You don't understand. Don't go like that, oh. Don't go like that. But wẹ na, wẹ ma gba na. Ano, owẹ ne okhuo ni wẹ rere ma gba na. Ovbi mwẹ, wa zu. Na pikin na dey misuse my. Na lie, your pikin. Okay, then na very man na ban na, ya pay ya, no, na, you see, your pikin no get sense. Owẹ na zẹ kpa. Do we mo kpare ba, he will pay for the drink. We worry, I was, and money, nino mo wo. Na lu, na lu, na da yo, na wẹ, o la mo, I dey come. Eh, but, see, chairman, we dey come. We wan go find pikin. In case I no come, I will drop your bottle for outside. We wan go find pikin o, dem say pikin don lost. Ẹvbo wẹ ta na. Wa la wo, wa la. Ẹvbo wẹ ta na. Wa kpa wa mẹ rre. Wa run wa yin wa. Wa la wo, wa kpa wa mẹ rre. But why you must be wẹ? Ẹ, irẹn wọ biẹ mwẹ, sokpan imẹ ni do wa ma wa la wo wo. I'm your father. Ẹ ma ma, sa, jẹ ko ni ẹ pa wa mẹ. You are no longer needed here. Pa tọ ni ya pa rẹ. Wa khian. Respect yourself. Don't respect yourself. I will wound you. Why respect the boy? Respect the boy. Iwinna na ya rrie evbare, iwinna na khu mẹ fua mwa. Respect the boy. A gha khu mẹ wẹ gha rrie evbare ni. Inu ma, ya check gate, ọ ma rrie gate ma. Zẹgẹ. Okay, okay. Ọmọ rẹ kpa ẹre owa na. A guọghọ gate ni vba. Na ke khu mẹ. A ru nẹ wẹn. Nọyaẹnmwa. Uwẹ a ye na ma miẹn ọmọ ne u rre do kie ẹko. I gha ru emwi evba. U ru emwi. Dun. Ẹko, madam. Bọbọ, ọ wa mwẹ rre. Ya tie police rre. Tie police rre. No wahala. Tie police rre, I go tell the policeman say na me born you. Tie ẹre. Tie ẹre. Owẹ ma de ni. Wa gbọrọ the police. Police, your pure. Oh. Police your pure. Ere uwẹ. I go tell police na me. Ere uwẹ na hopeless. Me ma go no me no one no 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 na. What yes? Yes, mo kian. Eh. Mo kian. Mo kian. It will not work o. Eh, wa gala, wa gala. Gala wa. Wa fi ko die. Gala wa. U da gu ẹre. Oya, gala wa. Dọwọ wa die. Ma la wa ya. Ni ẹ ma re. I want to take care of my grandchild. Ya mu di wẹ. Ya ni wa wẹ si. I've done enough. Let's go inside. Wa wẹ mọ biọ. I'm doing my duty. Wẹ mọ biọ. Wẹ mọ biọ. Ẹ mọ ẹ. Ẹ mọ, my mom no know. Gala wa. See, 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 see. Gala wa. Let me tell you. Wa respect Igbo. I'll kill you. Wa respect Igbo. Igbo. Wa respect Igbo. Ido gba, igba ọgọ yi. Ọga mẹ ko wa mu mẹ. But wa go bugo wa do wa na. Ẹhẹn. I'm doing my duty. Because ma biẹ. Dem to biẹ wa na gba ọgọ mọ ẹ. Ma responsible. Okhuo gba ọgọ mọ a. A gba ọgọ mọ. Okhuo gba ọgọ mọ. Ma responsible. Epa, okhuo gba ọgọ mọ. A man can do it better. Gala wa. A man can do it better. Yes. Respect Igbo. Let me tell you. A jọ ọgọ fiẹ, o jọ mọ ta wa se ba. Epa, quick notice. Let me tell you, you are nothing but a fantastic nomenclature. Idiot! Epa, quick notice. Idiot. Encyclopedia ni koko banza. Awe quick notice. Gala wa. Wa, wa, ya wundi wẹ. Ya wundi wẹ. Wa, wa. Wa so bẹ ọgọ ghi. Wa, wa. Ya wundi wẹ. Wa, wa, wa. Ya wundi wẹ. Wa, wa, wa. Wa ikpia ni yo mu khuọ, ne ima sẹtin koko ọmọ.